Ama hi Linboi, Linboi Touthang ahin, langkhat na hi Henny min ijah uva, alim amel ihet soh kei u. NC Doungel tia le ahelou i um tapouvin. Tunia hi Miriam Lhungdim, Israel tolpi a um nu Miriam Lhungdim toh, hiche Manipur langa Linboi Touthang amani hin kilanglenna la khum hon ding chu, neo khat khat, o kai dan ho vettupna kanei u hin, ama bana nan vet diu ahi. Ka chu dam hiu chan se. Ka. Ka. Nan kai lha ke na. Ka. Oi, oi. Na music chu. Si lunggil a. Scale chu ga le. Si lunggil a. Chu, chu, chu. Lo. Si lunggil a milou. Si lunggil a milou. Navang ngai in ka oi oi. Si lunggil a milou, navang ngai in ka oi oi. O ban jal a nei san le, lai gil a tui bangin, kang nei lou dam tui bangin, lom nai te kang nei lou dam tui bangin, lom nai te. Sa hin tu tui sa tu. Lenpi gol tam man jong, nang bou ngai in ka oi oi. Chi mi ni hung kilangle ding kiti chu o, eima malai lai a mo sa sa thei hilou. Tun Miriam in jong ahin jil kit ding, nangin chulai a ijil hon hi phat, ijat hon na suhtoh pi ding na. Jeh chu ama gal la hi kati. Chako nun sa hon phat le no hon chu hung kitoh thei te ve ta. Mun chom chom a khum jeh a chu o kitoh lou ding tina hilou. Mun khat a khum jeh a o kitoh ding tina hilou. La sah dan mong mong chu, ichang hi phat le chun, a key dungjuia sah ding, mi ni hi phat le, akilhon thei ding a, bol thei thei ding. Tua hi, jinga khu kikhum ding ham kati thim le, ama masa jo le, iti a chun. Henny, tu le tua hi, Dotnom khat kahin nei na, min la sem be ding tin nahin dong henlang, nahin tep nahin bol henlang hile nanoppi dem, ipi ti nadonbut dem kaga het nom uve. La hi, kei chun kasem thasen hi hi. Kadamlouna pa hin apum jo talou jeh ahi, anga kahi jing dan ahitai. Oh. Ahile, Sot lai peh 1980s, 1990s ti ding ham phat masa lai peh a la ho chu na. Semsa ho chu khat le ni athah beh a khum nom henlang hile naphalpeh dem ahilouva le khamgahna itobang bang um am? Term and condition kisem a tia hi alah jing peh u hi. Oh. Kisem da hi. Recording athah beh a bol nom ho mai le dan le mol kisem ho ajui ding a le peh thei na. Ole, ole. Ahile Henny, achesa kum 2013, 13 March chun na, Kholmun Lentola, Jaila Ei kiti committee ho panlahna jal in tiu tin. Jaila Ei le, nang kum 50 nalhinna function kin gon nom tah in namang uvin na. Tukum a hi kum ijat nahung lhin ding hitam? March 13 len kum 59 kalhin ding. Oh, oh, oh. Tukum March date 13 le hin, napen ni nikho, melchihna hi itobanga man ding ti lunggel nanei jam ahilouva le, Hiche Alamdinge Media YouTube channel na ve ho in na, nang pen nikho 13 March 22 a dinga, ipi ham kigot nailou le wish ahin bol theina diuva seinom, itobang bang na nei am, phat chomcha nahin pe nge. Pathen jal a kimu thei ahile, Pathen thangvahna aman ding kati ahi jingin. Ajeh chu tahsa damlou kihin. Hitin jing le hiti nge, thai le hiti nge ti jong kisei thei lou ahin. Lupna chung hi, i hinkho man nan tamna ahi jingin. Ipi hijongle, tarik 13 chu ka birthday ahi ti hetpi uma wish in bol auma ahile, ka kipana chungnung ahi jinge, hiche khel chu ken jong hitin ka loi ka gol toh mang inge, ahilou ahile, hiti hin bol nge ti na ding jong chu lunggel ngaichat nei jing ting hijongleng, ka hinna na jo talou jeh in na. Pathen in damna ipi a ka mu ahile, Pathen thangvahna ka man ding ahi. Kipa me, kipa me. Ana dam sesel in lang, na kisun la lou ve ding, i mu diu na. Cha chu Pathen thangvahna i nei thei teng ule, Alamdinge Media team in jong, na pen nikho kipapina jal a, ipi ham chakhat bol thei khat kahin ngaito diu ahi e. Kinem tah in na ngah u te o.